Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu kessú zoruriya hotá loi aiccí. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Yiántu dui din foijjonto online ot no accílam. Haron furone aái no fari. Tóile báiyain, bout dhoilla bodhoilla hotábattara ókkol fúinni ar fúna giyé. Entu beggún ek kinare rakíyore ekkán mouzu loiyore aiccí, Bangladecor muhajir kemot añára Rohingya koume zan basaibólla, iman basaibólla, izzot basaibólla, maa boinaindor ziín niki aiccé, endilla hodin muhajir kemot kessú hotá loiyore. Tóile añára báiyainde faile fúniyum, thaim faile, thaim no faile no fúniyum. Bekar thaim hóros no goijjó. Añára ze zagat así, ze Rohingya koum ze zagat asé, e zagat Rohingya koumolla en ocántir zindigi soli zargói báiyain, ar hoibólla címana nai. Ezzone ezzone hoó fán, zodi baáre zodi neilile, forannan ittirín loiyóre, zetukkún niki ziyór mazé ekkán gór bara loi, están loi, yían mazé zettún niki añí zaibi no zai, ettún foijjonto monnan bicí cóñço ói táke, ferecani loiyóre táke. Kiyólla óiye de añárattún yían? Añárattú yían óiye de, úde ekkán waja loi. Añára Rohingya koume ekzonoré ekzone no siní, ekzonor hotá ekzone fúniyóre amol no gorí, yíanolla bóli añára aziya dur dussé fura duniyair muúntu añára ze decót gilli, ze decót giyí, e decót no. Kiyólla hoilé, ki hotá hoilé, yíantu hoyek din age ARSA hoódde guruf íbaye, íbar kessú maincé dojjal ókkole Bangladecór estániyo maincóre guli goijjé, aró dóñk diyé dé, tuáñra loiyóre azinna kéla óibo. Endilla hoi. Monot asé né hozani? Onora to fúinno dé táibo. Ar e mamla yían ehón Bangladecór hókumote, focácon ókkole sek goríyore ARSA ttú só zon manúic dóri loi giyé. Ari no fariyore. Pablikor hátot tái no fariyore ARSA r kessú manúic dóri loi giyé. Tóile mein zimmadar ziín niki asé duizon, ARSA r dhoóñr dhoóñr neta ókkol, Tufiya Ippiya, Mahanujja, iín dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol. Tóile taráre dóri no fare, taráre dóribolla bóli Bangladecór hókumot fostut óiyore boóiriye, zeçé tákibo tákok, manúic ínoré hámaka dóribo. Endilla óiye. Tóile tará ehón ziyán niki plan goijjé goto haliya, ítara Bangladecór ze focácon ókkole taráre dóitto zaibo, taráre ítara guli goríbolla endilla fostut loi félaiye. Tufiya Ippiya loiyóre Mahanujja loi Bangladecór focáconoré guli goríbolla bóli endilla fostut loi félaiye. Guli gorí baade tará enzam tulí dibo hoódde yían, ARSA r fiçóre enzam tulí dibo hoódde yíano ítarar mukóttun abas aiccé. ítarar mukóttu abas aiccé dé yían, tará nize baade kubai hoiyé dé yían, ze maincé niki information diyé, e maincé hoiyé. Toi mor báiyain, Ruáingga koum ókkol halotoré beci mojbur ói giyé goi. Ar Bangladecór focacon ókkol beci mojbur ói giyé goi. Ar Bangladecór am pablik ókkol beci mojbur ói giyé goi, mojbur gorí félaiye dé, mojbur gorí félaiyé dé. Kiyólla? Tuáñra ekkán añár góror mazé aiccó dé beraibólla, sára loibólla, honó ekkán mosibotor sára loiyó dé. Tóile sára loiyóre aññí zehón tuáñrare añár góror mazé están diyí, muhábbot gorí, ehón tuáñra direct añár góror mazé hámla goródde. Manúic ín óilde RSO ókkol. RSO re muhábbot gorí, ó ítara decór mazé duk far, ítarar koum, ítarare zalar furar, musolman dec buli tháriyoré, Arkanor mazé asé de yían beggún musolman buli thári, musolmanor dec buli thári, Bangladece muhábbot gorí tarare fil diye, hátiyar diye, gari diye, están diye, tarare zerfain ókkol diye, Bangladecór am pablik ókkol eddo. Tarare endilla modot gorí baade, ehón zetará niki zerfain diye, ítarar nakor cíyon sukór faní gorí félaiye. Zetará niki zerfain diye, natiyain diye, tarár gúm háram gorí félaiye RSO r maincé. Ín kiyólla? Tará uddúa sóhojita gorí, tará uddúa muhábbot goríyoré, tarare zerfain di, tarare nationality loi di, tarare e decór bacinda banai, endilla gorí giya goijjé de, yíanor folafol ehón Bangladecór am pablik ókkole, hókumot ókkole far. Cúkuriya, beci cúndor ham gorér, aró goró. Kiyá? Tuáñrare zerfain ká diye, ar tuáñrare nati ká diye, tuáñrare zaga ká diye, tuáñrare fil ká diye, tuáñrare bát ká diye, tuáñrare ítara muhábbot ká goijjé. Hodin Israilor fouji ókkolore Bangladecór pablike óite dóri, hókumote óite dóri, Israilor fouji banaiye, Israilor hátiyar dóriya banaiye, yaka engorí tontona gorér. Ar Bangladecór hókumote tará nize baade guli gorí baade Ruáingga koumor freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army honó ailot goillé no zadde. Ínoré enzam dile tará biccác goillé gorók goi. Tará biccác goillé gorók goi. Honó muckil nai. Ruáinggar bútore zibá niki freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army asé, Abu Ammar Jununir bani, Abu Ammar Jununir mehénnot, Abu Ammar Jununir gulaf fúlor sara ókkol, gulaf fúlor holi ókkol, ínoré enzam lagaiyóre kessú gorí no faribó. Abu Ammaror gulaf fúl ókkol ehón fúçiyoré muk mela mela óiye dé, onora dehó né? Dekíle onoggúane kúci lage. Éçe ehón ham gorí farók, cáyed no farók. E Abu Ammaror gulaf fúlor holittún gulaf fúl fúçiyoré meli giyé goi dé, onora dehó né, Ruáingga koume? Ude tíaile dua, ekcen loiyóre tíaile dua, muhábbot lage dé, ador lage dé, endilla gulaf fúlor sarare, gulaf fúlor holire honó halotor mazé ar foñsori no faribó. 100-or mazé 99% Bangladecór pablikó muhábbot gorér yar bútore. Focáconor bútore yó 100or mazé 99 zon muhábbot goróyar bútore. Arkan Rohingya Salvation Army hoódde íbare. Kiyólla? Ahalak, torika, tarár hásilot, iín saiyóre. Ítarar aman ókkol saiyóre. E Arkanor zobinot 2012 óite e foijjonto Arkanor zobinottú neeli no zagói de, yiánor hádo fore saiyóre Bangladecór am pablikor bútore uddúa 100or mazé 99 zon Rohingya koumor freedom fighter íbare muhábbot goré de ér bútore. Ar Bangladecór focáconor bútore uddúa endilla 100or mazé 99 zone muhábbot goré de ér bútore. Tóile mor Rohingya báiyain ókkol, añára tuáñra aijjó foijjonto iínore kessú ehsas gorí no farir. Yá háilla binna 25e August ói zaibou goi. E 25e Augustor mazé añárar youth báiyainde dóilla bodóilla bazu ókkol sílaiyé, fen ókkol sílaiyé, Arkanor culture ókkol banaiyé, Arkanor genocide-or culture ókkol banaiyé. Mogor añáralla iín no, Bangladecór muhajir kemor no. E 25 Augustor mazé añár hísabot, añár ekkán hádofot, añár ekkán idea, añárattú 25 Augustor din gór, gór háin, matá gona, sal gona, Arkanor zobinot zon goi, yián óilde 25 August manon, 25 August falon. Na bóle kiyá? Añárattú 25 August éçe dahá foredde, 25 Augustor din añárattún e Arkanor zobinor mazé Mongdu, Busidong, Rasidongore ekku fúañti gíriyoré ódode añárar ducmon ókkolore hótom gorá foribó. Añárar ducmon ókkolore ekku dine ódode 25 Augustor din añárattú ódode hótom gorá foribó. Añára yián no gorí, mogor duniyaire bisar diyum. Añára duniyaire justice saiyum, justice hoiyóre añára buzáiyum. Óine, murubbi ókkol, añárattún yián zetodin niki 25 August yián din, 25 Augustor din, fura din, 12tattú 12ta foijjonto Arkanor zobinor mazé zetodin niki 24 gónta guli fúçai no fari, etodin foijjonto añárar honó mikká rasta no óibo. Añí zeddúr mani faijjí, añí zeddúr buzí faijjí. Buijjó né bazi ókkol? Añára yiánolla bóli hoóidde, añára ekkán yiánoré 24 gónta 25 Augustor din añára honó justice no saiyóre, honó duniyair bisar no di, añára direct Arkanot góliyoré, e Tengna foradde Mongdur háli yiánoré, doriya yiánoré, ude matá bana feli, faraibálla rasta gorí feli. Yián óiye de añárar foóila cúrur genocide-or bodolar mul. Añára zodi faridde zodi óile, incállah taala zodi yián zodi gorí faridde zodi óile, 25 August añára mainné fán óibo. Ar noóile añárar iín ódode fottí bosór, fottí bosór August macor mazé 25 tarík ódode añára ziyán gorí, yián gorír fán óibo. Iín Moge yó honó ekkán elo no gorér, Bormaye yó honó ekkán elo no gorér. Onorá sóge dehór. Muge hoilé funde no hoór, funde hoilé muge no hoór. Tará. Añára zodi 25 August zodi 24 gónta guli fúçai faridde zodi óile, añárar maa boinainde ziín niki faik foccúiye, bel cúijjoye no deké de maiyafuain, Aziya Mogor fúañti mura háñsat gúnza forer, ailor háñsat gúnza forer, ziín gorá forer, íin añárattún bodola úijja noóibo, bodola loiya noóibo. Hotá buzí faijjó né? Yíanolla bóli añára farilé meérbani gorí Allar wassé añára 25 Ogostor din beggúne, beggúne Bangladecór muhájer kempottún zaiyóre ekkán din 24 gónta añára Arkanor zobinoré girí sai. Úde 24 gónta goillé onará Mongdu Busidongoré ekkú dine Ruáingga koumor hátot mazé gorí faribá de yían aññí 100% goríyoré hoi faijjum. Incállah taala, zodi fara ódde zodi óile, hotá yían fúniyoré zodi gom laiggé de zodi óile, onará yíanoré ujutot aibá bóli aññí acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla becá beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone óile añárar ceneloré subscribe,